Nyob zoo, no kuv yuav los qhia nej txiav cov video ib yam no na. Yog leej twg tsis tau paub no los saib no kuv qhia nej txiav na. Txiav cov no kuv yuav siv lub app, nws yog app Suav xwb na. Nws yog lub no, zoo nkaus lub app CapCut ib yam nej txiav txiav xwb tab sis lub ntawd kuv tsis siv. Thaum nej nkag los ces nej tag mus rau tus me npuaj ces los xaiv cov video nej thaij na, thaij li 10 tawm vib tej ntawd xwb tsis ntev ntev thiab na. Ob daim xwb ces tau na. Ntawm qhov nej thaij cov video nej yuav tsum thaij ib daim yog muaj yus nyob hauv, ib daim yog thaij yus tsis muaj neeg tab sis yuav tsum tib qho chaw tsis pub txav lub koob li na, thiaj li yuav txiav tau zoo na. Thaum los laib li no lawm nej yuav muab daim muaj yus nyob hauv npeej ua peb los yog plaub tos li ntawd. Nej saib raws ib yam qhov kuv qhia hauv no na, saib raws li kuv ua hauv no ces nej yuav paub na. Thaum nej npeej tau daim thib ib li ntawd tag lawm ces nej mus npeej daim thib ob, daim tsis muaj neeg ua li ob los yog peb tos na. Yog nej npeej tag lawm ces nej muab daim video cov tos tsis muaj neeg ntawd rub coj mus tso rau hoob thib ob ntawm daim muaj neeg pem hauv ntej na, nram qab tsis pem hauv ntej, tso nram qab. Yam no na, raws nej pom no, tso li no, ces nej rov qab los muab rub ib daim qhaj, sib qhaj li ntawd ib daim ib daim los na. Daim xub thaib kiag yog yuav tsum yog daim tsis muaj neeg nyob hauv. Thaum nej rub tag los no ces nej los mus lwaj ves las seb nej nyiam tso nej daim video qeeb los yog ceev li cas los yeej tau na. Nej los xaiv ves las, ces nej tag tau daim video ces nej mus lwaj ves las seb nej yuav toob kas li cas na. Kuv ces kuv lwaj ua 0.5 na, qeeb kawg na li ntawd na, qeeb npam laj dam kees lawm. Tag no ces nej los nias rau daim qhov dawb dawb uas yog qhov qhaj daim video na, ces nej los xaiv qhov ntawm no, qhov tib kiag na. Nej muab rub mus rau 1.0 vib nas this no na, ces nej ua no kom tag nrho txhua txhua daim txhua txhua hoob es muaj qhov vaj ntawd na, ces nej daim video thiaj yuav laib los ib yam qhov kuv ua thaum xub xub ntawd na. Yam no. Yog tias nej txiav tau ntau daim nej xab maj muab lwm tawm tau na, tsis toob kas ntau daim los tau. Yog nej yuav tsis ua ntau daim no nej cia ua ob daim kiag txiav yooj yim xwb los yeej laib na. Qhov no na qhov yog los pauv nej cov video kom qeeb los yog ceev na. Tas cai nej nyiam qeeb los nyiam ceev li cas nej pauv tau na. Nej tag rau daim video ces nej xab maj pauv sij hawm qeeb los ceev tau na. Yam no xwb kuv yog, kuv tso qeeb xwb na, 0.5 li ntawd na, yog qeeb npam nram kees lawm. Txiav tau los ces yuav zoo li no tsawv na. Nws qeeb, koj muab rub qeeb ces nws yuav zoo li no na. Saib li no seb nej puas txawj txiav na. Cov txawj lawm los ho sib pab qhia thiab vim kuv tsis tau keej thiab na, leej twg tsis tau txawj los tsis paub zoo los sau ntawv tuaj nug tau na. Nej yuav tsum kho kom nej cov video txhua daim nws sij hawm ntev ib yam tag nrho na, thiaj li txiav luam los ua ke tau zoo na. Rub los kom luv ib yam kom tag nrho txhua txhua daim thaum nej npeej na na. Nej rub los kom sij hawm ntev ib yam tag nrho na thiaj li yuav zoo. Thaum yog hais tias nej kho tau zoo lawm ces yog nej xav teej xim rau nej daim video ces nej nkag mus teej xim no los tau na, muab qhov teej xim li no na, ua kom pom khav los ua kom tej tham mab xaj ntawd zoo nkauj zog tuaj los yeej tau na. Raws li no xwb nej saib no ces nej mus teej ces yeej tau thiab na. Teej kom nej daim video nws npaj muaj qhua pes tham mab xaj zog tuaj li no na. Nej sim li no yog teej tag ces nej daim video zoo heev li na. Thaum nej teej tau xim tag ces nej muab qhov no rub coj mus kom kawg nkaus li no na, rub kom kawg nkaus rau daim video li no na. Rub mus kom tag nws thiaj yuav teej tau xim du lug rau nej daim video qhuav li no na. Ces no yog thaum teej laib na, kuv mam li tso qhov teej laib xum npus rau nej saib tom qab no na. Seb zoo li cas, yog leej twg tsis tau paub los sau ntawv tuaj nug thiab, tej zaum kuv qhia no nej cov paub los kuj keej rau kuv los muaj, cov tsis tau paub los mas xyaum thiab, tsis paub qhov twg sau ntawv tuaj nug kuv tau na. Kuv kuj tsis paub thiab yom, kuv kuj tsis tau keej heev thiab na, tab sis kuv qhia tau li no xwb na. 等到一切過後，盼我歸來的親人朋友，讓我給你擁抱問候，沒有阻隔溫暖依舊。等到一切過後，曾經的孤獨換來自由，彌補。